Hola, soy la chef Mari Salas y quiero darte la historia de los pastes mineros. Estos surgieron en la época de los mineros de Inglaterra. Ahí se consumían los pastes del repulgue para que ellos que tenían sus manos sucias no ensuciaran su comida. Se comía solo la parte del relleno. Hay que recordar que estas recetas son muy buenas para iniciar un buen negocio. Piénsalo. Y recuerda, no te pierdas más recetas aquí en Arriba Corazones.